Bismillahirrahmanirrahim. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Nuh. Lamma amanu kasyafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Walau sa'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yas'alur rizqa 'alal ladzina la ya'qilun. Falaula kanat fahalla kanat falaula kanat mbok yo ana fahalla kanat hendaknya ada umpama ana fahalla kanat mbok yo ana apa koryatun apa perkampungan. Uri dan kertakno sapa ahluha, sapa penduduk Korea. Mbok yo penduduk Korea ku amanat, iku gelem iman sapa penduduk Korea qabla nuzulil adzabi sedurunge den turunane siksa biha kelan Korea. Fanafaha mongko manfaatiha ing Korea apa iman apa imane Korea. Manane uri ga ahluha. Illa kaum Yunus, kecuali ku terjadi neng kaum Nabi Yunus. Lakin kaum Yunus, tetapi neng Nabi Yunus. Lama amanu semangsane padha iman sapa kaum Yunus, indaru yatil azabi nalikane ningali siksa. Walam akhiru lan ora padha menunda sapa kaum Yunus ila kululihi tumeka maring jatuhe azab. Ketika mereka iman kasyafna mongko buka sapa ingsun anhum saking kaum Yunus. Kasyafna mongko buka sapa ingsun to batalo ingsun anhum saking kaum Yunus. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya. Wa matta'nahum lan ngekeki seneng-seneng ingsun gum ing kaum Yunus ilahi nentu meka maring batas ajal. Ing idoi ajalim tegese batas ajale kaum Yunus. Walau sa'au mau ngersakno sapa buka sapa pangeran sira. La amana yaktine gelem iman sapa man wong fil ardi kang ing dalem bumi jami'an hale sekabian. Walau sa'au mau ngersakno sapa buka sapa pangeran sira Muhammad. La amana yaktine bakal iman sapa man wong fil ardi kang ing dalem bumi kulluhum sakabene man fil ardi jami'an hale sekabian. Apa antara to sira Muhammad utukri hukum maksa sira Muhammad memaksakan sira Muhammad ke maksa anna saing manusa. Mbok paksa bima kelan perkara lam yasa illah lam yasa kang ora ngertakno hu ing ma sapa apa minhum saking annas. Bima lam yasa illah hu minhum hatta yakunu singgo ana sapa annas sing mukminin aku iman kabeh. La ora usah tukrihun nasta la yakunu mukminin illa biiznillah. Wa makana lan ora ana iku li nafsin kedue awak-awakan antuk mina apa yen to iman apa kulo nafsin illa biiznillah kecuali krana kersane Allah. Ai bi iradati tegese kelawan kersane Allah. Wa ta'alulan gawe sapa Allah taala arritsa ing jejemberan utawa ing siksa il adab tegese siksa. Alal ladina ing atase wong akeh layak kiluna kang ora gelem mikir sapa ladina. Ya tadabbaru natik ora gelem mikir sapa alladina ayatillah ing pira-pira ayat Allah. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah. Ungzuru maza fis samawati wal ard. Ungzuru angen-angeno sira kabeh maza ing apa. Ail ladi tegese ing kejadian apa fis samawati kang terjadi ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Minal ayati sanging pira-pira ayat ada lati kang nunjukno ala wahdaniyatillahi taala ing atase keesaane Allah taala. Wa ma tuknilan ora nyemugino, maksude ora iso nyumbuki ora nyemugino pal ayat pira-pira ayat. Wan nuzuru lan pira-pira peringatan jamu nadzirin air rusulu tegese pira-pira rusul. Angkau men sanging kaum layu minuna kang ora gelem iman sapa kaum fi ilmillahi taala ing dalam ilmune Allah taala. Matan fa'urum tegese ora manfaati apa ayat rum ing kaumin sing layu minun.
Fahal yang taziruna ana ta orang ngenteni sapa ngakeh bitakdibika kan gorono sira pama yang tazirun tegese orang ngenteni sapa ngakeh illa misla ayyamil ladina kecuali sepadane hari-harine wong akeh kala kang liwat sapa alladzina min qablihim saking durunge kafir Mekah minal umami saking pira-pira umat misla waqaihim tegese sepadane kejadiane alladzina min qablihim minal azab saking siksa kul ngucap sira Muhammad fantaziru mongko angen-angen sira kabeh to ngenteni sira kabeh dalika mengkono-mengkono ajab. Ini satemene ingsun ma'akum sertani sira kabeh minal mutazirina setengah sange wong sing ngenteni kabeh. Summanunati rusulana walladzina amanu kadzalik. Summanunati mongko nuli nyelametno sapa ingsun. Al-mudhari utai mudhari li hikayatil khali krana nyeritakno keadaan al-madiyati ingkang wis liwat. Sumanunat ji mongko nuli nyelametno ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Walladzina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina tak selamno menal azabi saking ketersiksaan atau saking siksa. Kadzalika kaya mengkono-kono nyelametno ayat injau tegese nyelametno hak kon lan hak. Alaina ing atase ingsun Allah nunti nyelametno ingsun al-mukminina ing pira-pira wong mukmin. An-nabi atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan pira-pira sahabat Nabi kina ta'dzibil kufari nalikane den siksane pira-pira wong kafir. Kul ngucap sira Muhammad ya ayuhan nas ing kuntum lamun ana sira kabeh fi syakin ing dalem keraguan. Min dini saking agama ingsun. Nak mamang agamaku annahu sak temne dini ku hakun iku hak. Iku hak ajaran sing hak. Fala a'budu mongko ora nyembah ingsun. Alladzina ing sesembahan tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillah sang kaliyan Allah ghairi tegese salian Allah. Wa huwa utawi ghairihi ku alasnamu pira-pira berhala. Li syakkikum krana mamange sira kabeh ing dalem dini. Walakin a'budu wa allazi yatawaffakum. Walakin a'budu tetapi nyembah sapa ingsun Allah ing Allah. Allazi rupane zat yatawaffakum kang bakal mateni sapa zat kum ing sira kabeh. Yak bidu tegese ingkang jupuk sapa zat arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Wa umur tulan den perintah sapa ingsun anakku nek ana sapa ingsun iki anakku nek minal mukminina sing wong sing mukmin kabeh. Lila den ucapno iki kedue ingsun apa ngene an aqim wajhaka lidini halifa. Anas kene kelakuan akim nglakoni sira wajhaka ing utawa napa njumenengno sira fokus sira wajhaka ing arah sira. Lidini maring agama hanifan kale ingkang lurus, mailan tegese ingkang lurus ingkang menuju ingkang berkecenderungan ilahi maring hak utawa maring dinil hak. Wala takunanna lan aja ana temen sira Muhammad minal musyrikin sange wong sing musyrik kabeh. Wala tatulana nyembah sira tak butuh sira nyembah sira min dunillah sange saliyane Allah maing perkara layan fau kang ora manfaat apa maka ing sira. In abatahu lan nyembah sira ing mawala durulan ora bahaya apa maka ing sira ilam tak butuh lamun ora nyembah sira ing man. Fa in fa'alta fa innaka idzam minaz zalimin. Fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sira Muhammad dalika ing mengkono-mengkono ibadah min dunillah. Fardhon ing dalem pengandeane. Ing dalam ande-andene ing dalam kira-kirane andekan itu terjadi fa inna kamu kata temen sira Muhammad idzan nalikane mengkono iku menadzalimin iku setengah sange wong sing dolim kabeh iki lho terang iki falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kasyafna anhum azabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Gini ki dawuh pangeran tenggene harapan kangge tiang-tiang satu kelompok sing pun kadung salah. Tapi asal tidak sampai roh tenggene tengkorokan niku sesah tobat. Ngendikane kanjeng Nabi innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfar jadi wonten riwayat innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfar. Selagi nyawa dereng untuk kerongkongan, dereng kelar-kelar, niku masih punya kesempatan apa? Coba. Walhasil kisah tengah ayat niki menurut para ulama, Nabi Yunus itu nabi yang mutung. Jadi dia ini dua wangelan keselen, wakilnya mutung minggat.
Soalnya minggat, minggat itu ora tujuan. Ono kapal nelayan apa berangkat terus kalau mangkat niang, cara gentulan apa? Barang miang segoro konten Wadah semua kira-kira mesti tenggelam. Terus teori ini yang zaman niku, nah ono kapal coba ngambil no badai yang tidak wajar itu berarti ono sing minggat. Bareng dia Nabi Yunus tokoh, gempun populer dan terkenal. Walhasil nanti dicemplung Nabi Yunus itu rapan, motor kiai ini sing dikorban. Nak sing dicemplung sing di kapal ya rapan, motor sing duwe kalah bersing numpang. Akhirnya dari Nabi Yunus itu ngene diundi ya. Diundi bareng diundi fasa mapaka naminal mudhatin. Ketika diundi dikokyok diundi niku delalah sing jatah ditenggelamno sinten Nabi Yunus. Dan itu sudah adil. Artinya nak lewat keputusan kan ruwet. Nak Nabi Yunus sing dicemplung ora pantes mosok Nabi dikalahno. Nak sing duwe kapal ya ora pantes mosok sing duwe kapal kalah kalian sing napa numpang. Walhasil Nabi Yunus dicemplung terus gambarnya ini gue cerita dibuntal liwak dan sebagainya terus mengalami beberapa peristiwa. Bareng dia mbak Emun selamat di pantai. Ternyata pas proses minggate Nabi Nuh, niku masyarakat teng mriku. Niku ketika Kanjeng Nabi itu kampung Nainuni niku sebagian ulama meyakini teng kawasan Irak. Kados daerah Musul daerah Judi ini. Niku kaum Nabi Yunus. Niku wonten napa indikasi azab yang jelas-jelas azab. Wonten badai macam-macam, wonten angin puting macam-macam, terus walhasil niku terus konsultasi kalian seorang ruhban. Ini gimana ya Syekh? Kita sudah mengalami keadaan kayak begini. Kata Syekh niku, ya sudah kamu tobat mulai sekarang. Ciri utama itu tobat terus mereka ke lapangan, jadi ngajak anak bojone sak kewan-kewane terus istighfar. Nah yang istighfar ini termasuk yang kemudian menjadi wiridan para habaib, para ulama, para kiai. Istighfar yang termasuk lafaz-lafaznya ekstrim, sing memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk yang paling populer gitu. Niku Allahumma inna dzunubana qad azumat wa jallat wa anta a'zamu wa jallu. Gusti dosa kula niku kathah. Masa kata-kata itu dosa kula tetep gak ngalahno kathahé nyepurane jenengan. Dadi niku mulai riyen nek donga istighfar mesti nakalan. Mesti napa? Dosa kula niku kathah. Tapi tetep ae nak ngapurane jenengan luwih napa? Mosok kathahé kula cek karo jenengan kalah kan ora lucu. Fa'al bina ma anta ahlu. Maka kelebihan engkau menang itu lakukan. Gini ku ngapurane jenengan iso ngalahno dosa kita. Wala taf'al bina ma nahnu ahlu. Dan jangan engkau melakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Jadi kamane hak prerogatif jenengan nyepuro jenengan lakoni. Tapi kita berhak disiksa. Lah niku rasa jenengan lakoni. Jadi sapate fa'al bina ma anta ahlu. Wala ta'al bina ma nahnu ahli. Fa'al anta bima anta ahli. Lakukan yang engkau berhak melakukan. Gini ku pangeran melakukan sesuatu gak bisa diprotes. Termasuk nyepuro wong itu dosa. Tapi wala ta'al bina ma nahnu ahli. Jangan lakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Maksudnya apa? Ada. Dan itu satu tragedi besar yang kemudian lewat istighfar yang serius, lewat tobat yang serius terus dimaafkan. Ini disebut illa qaum Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal napa? Niku dados peringatan, dados pepengen. Ngantos sak mangke Allah segadah sunah ngoten. Apapun ekstrimnya kesalahan seorang hamba, kalau dibarengi dengan tobat yang ekstrim ini perlu dicatat. Kalau kesalahan itu ekstrim, tobatnya harus nopo ekstrim. Jangan kesalahannya fatal, tobatnya terus musiman, itu gak akan disepuro. Gambar pengiran, nopo? Gambar pengiran, itu tidak bisa. Kalau cerita riwayat dulu, sebelum sampai menganalisis pakai ilmu-ilmu kasus ilmu torikot syariat, kalau ada riwayat kata tentang itu. Wahsi ini ku pembunuh Hamzah.
Nggih, Wahsy itu pembunuh apa? Hamzah zaman itu dapat gelar Ahabbun Nas ila Rasulillah. Orang paling dicintai Rasulullah karena beliau punya gelar Asadullah, pelindung Rasulullah. Neng perang Uhud, Said Hamzah dibunuh sinten? Wahsy. Wahsy diparingi tobat kalian Allah. Terus janji dengan Nabi, ya Rasulullah, pakama kotal tu ahabban nasi ilaika saat tulu abwadun nasi ilaika. Saya bersumpah, sebagaimana saya telah membunuh orang yang paling kau cintai, saya bersumpah pasti akan membunuh orang yang paling kau benci. Akhirnya dekne nate mata ini Musailamah al-Kadzdzab, miru sing ngarang Quran. Jadi pun buk satu napa? Begitu juga ketika Umar masuk Islam. Ketika si preman ini kafir, Nabi susah sakone. Goneng dinggon gerwong saleh ora pati wani tukar. Mane Kanjeng Nabi kono Ammar, Bilal, Suhaib, terus Abu Bakar Islam cek sumpah. Mane nek ana preman-preman ku seneng kiai mun sunah riyen preman ku tadi kekuatane kiai, pasukan berani napa? Mati. Kanjeng Nabi ku cek susah, sampai nate donga Allahumma izal Islam di Umar. Nah sing Islam iku wong-wong rawani tukaran cek repot. Gusti mbok preman niku lebono Islam, nggo gamane nggo rame-rame, nggo napa? Kok nek sing masuk Islam Umar itu preman, pengangguran, nggih. Dekne iku senengane mangkal ning pasar Mijinah, pasar Upan. Iku entuke dhuwit iku nak didudulan. Nak menang diajahi sakmene, nak kalah sakmene. Dadi nak ora ono sing ngedu ya ora semangat. Lah Umar gulate menangan. Nah, Nabi suruh anak sing Islam ki cocok. Mergo digo satpam. Delala pengiran dituruti, Umar masuk napa? Islam. Wah, kae gendena. Riyen Kanjeng Nabi sing dakwahe delik-delik mergo wedi Abu Jahal Abu Lahab. Saiki gendena Abu Lahab sing delik, kromo Umar masuk Islam itu delik. Mergo hari pertama masuk Islam, Umar pertama golek Abu Lahab Abu Jahal. Diparani ngomong. Kowe nak pegaku Muhammad tak pateni. Jadi saiki gentenan sing Abu Jahal Abu Lahab napa? Delik disebut Allahumma izal Islam napa? Ketika ape masuk ning daleme Kanjeng Nabi niku dodele kabeh. Mergo wedi Umar pe mateni Kanjeng Nabi. Terus Sayyid Hamzah zaman iki cek sugeng karena periode Mekah. Ketika Sayyid Hamzah sudah mat kamu di belakang. Saya yang menghadapi Umar. Kalau dia macam-macam saya menghadapi. Wah, ternyata Umar menceritakan mau masuk napa? Dan pertama masuk Islam Umar diate nggih ngoten, ya Rasulullah, sebagaimana saya bikin kegaduhan dalam kekafiran, saya bersumpah kemana zaman kafir kula itu bikin takut orang Islam. Saya bersumpah zaman Islam saya akan bikin takut orang kafir. Niki ning dirawale misalnya sampean dosane iku ekstrim, terus tobatnya nopo lamat-lamat mboten ana. Korupsi niku untuk salam template sing ora jelas puluhan juta, atau dapat 10.000. Paham, nakalan, paham napa? Ora duwe demenan bayar 2 juta. Bareng tenang kiai mau salam template 50. Padahal bayar demenan 2 juta, bayar simpanan. Niku ora oleh. Tetap raiso tobat, raiso ditomponan. Nah ini pangeran tetap gak ada ukuran, standar minimal tetap. Ini ku banding muka apa? Ini ku cerita tentang Umar dan Wahsy. Kemudian yang paling populer lagi Khalid bin Walid. Perang Uhud kalah itu tidak lepas dari strategi kecanggihan Khalid bin Walid ketika dia jadi panglima orang nopo kafir. Ini ku ketika wong Islam niku menang. Jadi Khalid itu ngerti wong Islam itu di atas gunung Uhud. Sehingga dari segi sistem perang niku strategi. Ini ku wong kafir yang di bawah dipanah kan kono apa? Dhuwur. Gunung teng Uhud itu mboten dhuwur, mboten ndek. Terus dari Khalid bin Walid lah wong Islam itu masuk Islam lah wis padha ae wong lanang seneng wedokan seneng ghanimah. Amat-amat sing ayu-ayu mbek konto-konto sing apik dilepas. Nyongkone wong Islam dhisik teori perang nek ghanimah dilepas iku padha karo lempar handuk dianggap kalah. Dari para pemanah sing njaga Kanjeng Nabi do medun. Ya katut wedokan nek katut nopo ghanimah. Bareng pas medun ternyata pasukane Khalid muter dari belakang munggah. Pemanah sing bela Kanjeng Nabi pun do medun.
Sampai akhirnya Kanjeng Nabi umpama Hamzah enggak bertaruh nyawa gimana? Mulane kabundute Sayyid Hamzah itu bukan karena dia tidak pinter perang, betul. Dia memang tidak bisa gerak karena harus melindungi sinten. Hanya tiba di panau di meneng. Akhirnya walhasil kalah. Wong Islam nopo kalah. Terus Khalid ketika masuk Islam sumpah dengan Nabi, ya Rasulullah, sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam ketika saya jadi panglima kafir, saya bersumpah akan banyak bunuh orang kafir ketika jadi panglima Islam. Dan itu kenyataan begini perang Dzil Usra. Ini pasukan Heraklius itu sudah menguasai Sam. Sam itu di Palestina, Syria, Lebanon. Ini ya. Perang terpanjang Nabi itu perang Dzil Usra. Karena pasukan dari Madinah harus menuju Palestina jalan kaki. Yang disebut laukana aradun qaribah wa safaron qasidal lattaba'u kawalakin ba'udat alaihimus syuq. Walhasil ketika perjalanan, pasukan Romawi terlatih. Jadi zaman itu Romawi sudah ada di Vatikan, teng Roma, Italia. Tapi teritorial yang dipimpin Heraklius itu sudah di Palestina. Ya. Dan Palestina, Baitul Maqdis termasuk niku pun dikuasai pasukan Romawi. Sehingga negara itu sudah jadi negara Kristen. Artinya pemerintahnya ikut pemerintahan Kristen. Ini rumah pun perang dipimpin Abu Ubaidah al-Jarrah kalah, Ja'far kalah. Mergi perang dari awal sudah tidak banding secara peralatan militer, tidak banding, cara kepelatihan diboten. Pasukan Nabi itu santri, pasukan Romawi terlatih. Kemudian Romawi di gladiator akeh, wong Islam di gladiator di Jiloro, wong nekat-nekat. Lalu itu makanya ini menjadi pengalaman ya, bahwa agama itu tidak lepas dari strategi akal. Ad-dinu aqlun waladina liman lakla. Akhirnya Panglima 2 ini mati walhasil. Terus diganti Khalid. Dari Rasulullah, ya sudah, sekarang yang mimpin Khalid. Lu cara mimpin Khalid ya, misalnya pasukan Romawi taruh saja itu 10.000 kan. Ya, 10.000. Pasukan Muslim paling 3.000. Nah, tegede tare-tare itu sekitar pasukan Romawi 30.000, pasukan Muslim hanya 10.000. Walhasil tidak banding. Terus kata Khalid, yang di stop awal, jadi taruh saja pasukan dipakai 2 stop. Makanya kalau di Quran bayangkan sholat Dzil Khauf, zaman eling hukum ya, itu kan bayangannya kan wa idza kunta fihim faqam talahumus sholat fal takum ta'ifatum minhum ma'aka wal yaqulu aslihatahum fa idza sajadu fal yakunu miwaraikum terus wal ta'ti ta'ifatul ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal yaqulu fitrahum wa aslihatahum. Ini rumah. Jadi perang Dzil Khauf, sholat Dzil Khauf itu strateginya pasukan Muslim itu dibikin 2 kelompok, 2 sof. Sof pertama perang, sof belakang sholat. Atau sebaliknya kalau nanti dibalik, sof pertama yang sholat, sof belakang perang. Tinggal keadaan musuh itu di mana. Karena strategi itu strategi pakem di militer. Ambek Khalid digawe strategi. Beniku jari Khalid, ya sudah yang sok awal itu perang. Sok sing guri ini cara Jawa iki napa namanya? Kasejaran sing berjigar-jigar napa? Wal adiyati Khalid, fal muriyati napa? Kota fal mughirati napa? Subha. Pokoke jari Khalid, pokoke sing guri iku mau kon jegar-jegar rojakan yang mengesankan betapa banyaknya pasukan orang Islam. Pokoknya mengesankan ada sekian ribu pasukan yang baru datang. Tapi rasa melok perang. Tenang, barang sing ngarep perang sing mburi debu kan sana kan padang pasir, pasirnya kan banyak. Ketika di itu kan enggak kelihatan. Pokoknya roh gemuruhnya pasir yang mengesankan sekian ribuan pasukan sing tidak banding lagi dengan pasukan Roma. Akhirnya Panglima Romawi yang memimpin komandan perang bilang, kita ini tidak banding karena orang Islam dapat bantuan pasukan yang kita tidak akan ngimbangi. Wahai terus mundur. Paham ya? Terus apa? Nah, peristiwa itu terus semenjak itu karena kecanggihan Khalid dalam strategi perang, terus semenjak itu mulai era Abu Bakar Umar, Khalid selalu jadi panglima Panglima. Jadi kemenangan dalam umat Islam di luar kekuatan mukjizat itu mesti ada strategi.
Dan itu pula yang menjadikan Khalid tobatnya ditompo. Itu kecanggihan dia dalam strategi perang mengalahkan Muslim zaman Uhud dipakai ulang saat dia jadi pasukan Islam mengalahkan pasukan Romawi yang kemudian Syam. Intinya banding. Kemudian tobatnya apa? Dan itu harus kita catat tobat yang banding. Nah ini gini buat tobat saat ini karpenu korupsi ini 1 miliar, nyumbang masjid 1 juta, ini kakek. Padahal 1 miliar itu haram kabeh. Ini tobatnya ya dikekno kabeh. Karpenu, itu kan enggak jelas, enggak bisa. Paham ya? Lah tobatnya kaum Yunus itu ekstrim. Nah, tegene hikayat-hikayat itu saking ekstrimnya itu orang-orang yang kuat bangun rumah karena gatap batu. Ini kumpul batu ditanam jadi pondasi itu diambil lagi untuk dikembalikan pada yang yang. Nah, tobatnya tadi kan boten. Koruptor itu tobatnya itu istighfar atau umroh, tapi dunia tetap dalam genggamannya. Jadi tobatnya mau cukup napa Lalu mau malaikat itu mikir pusing. Penyanyi yang blodor-blodor itu fine akeh. Gara-gara fine akeh kelar umroh. Jadi sak konseran ini sak umroh. Ora ditulis ibadah yang bumi Ka'bah. Ditulis ibadah hasil blog. Lah ora hasil blodor piye? Katro-katro sing pondok-pondok nganti tangane ketemu nak boy perlebang. Kurang arah kelar umroh. Mergo gak blok. Wadah gue dino berdan, bedino napa Maulid Rasul. Nanti tangane nganti ngaku terbang, ngaku orden gak tangan rusak, ngaku napa? Nah, tapi ora blotor ya ora duwe, paling untuk mangan. Ora kelar napa? Lah muga-muga ibadah ya nabi terbang niku mawon ora ngenteni napa? Sing kelar umroh sampe hasil blok. Artis-artis pornografi hiburannya tobatnya apa? Umroh. Koruptor hiburannya apa? Hakim yang disuap. Dibeli suapannya juga apa? Umroh. Ayo malaikatnya pusing, ini boleh nilai ini. Kelari umroh ke duit korupsi. Kelari umroh ke hasil konser porno. Nah, kiai kelari umroh kadang ada lagu mau badal konstituen bonus kok jago sing menang no niku ya rada nyatete ya bingung. Iku nyatete ya repot. Ora dicatet ibadah kok kiai, dicatet waca usule rajul. Ada dari kancaku. Lah malaikat ora tau bingung, modele ngene. Dadi dari malaikat azab yang menulis azab. Lah sing malaikat rahmat yang menulis rahmat. Lah sing bingung Jibril itu tukang ukur nih. Kalau totalan terakhir dilapor sinten? Jadi wonten ceritane gini wonten yang kepengen tobat. Bareng dari bumi yang banyak maksiat menuju bumi baik itu kacek titik. Dari malaikat azab, iki jatahku. Wong dene sak urip-uripe ning bumi sing penuh maksiat. Dari malaikat rahmat. Tapi dekne wis menuju aku, sadar rontok wis menuju. Berarti itu ukur banyak mana dia sudah meninggalkan bumi buruk dengan sudah menuju bumi salah. Jadi dari pangeran Jibril turun kon ngukur. Jebule kacekmu tak jengkal toh. Kacek tak jengkal sudah menuju bumi napa? Soleh. Akhirnya ya wis malaikat rahmat nang ngono jatah. Napa? Saya bisa diukur toh. Kalau tingkat pornografinya misalnya dari tingkat pornografi ngelahirno kekerasan seksual atau pemerkosaan. Sementara ibadah ini wis umroh wae kakean blonjo kan iso diutung. Pas maksiat duwe akibat buruk, pas taat bariku ya ora dadi bunyai tetep biasa-biasa itu ana dadi bupati ora iso. Artinya pas maksiat akibatnya buruk, pas taat akibatnya biasa-biasa. Paham ya? Nah itu terus gimana cara mau hisab? Tapi repotnya kan, pas to'at kok hasil maksiat, jadi masih lumayan maksiat itu bisa. Saya ini banyak to'at dari hasil maksiat, jadi kuatnya umroh karena hasil pornografi. Kuatnya umroh karena hasil korupsi. Itu yang paling repot di zaman akhir, banyak to'at, sing sangka hasil apa? Hasil maksiat. Mulane kula setuju kalian ulama-ulama sufi. Ciri utama taat itu sih tok sabar. Kula wingi Sabtu wis derenge mriki jam 10 wonten tangga kula mati.
Tonggo kula mati niku biasane kula niku mboten nate kula diundang pidato teko. Tapi nek pidato mati rata-rata dengan kula ora ngomong nek pidato mati gelem. Wong aku potongane ulama rapati roh donya, nek mati-mati gelem. Yang pidato mati rata-rata kok. Kula nek pidato mati seneng kula. Selain kula mesti mati tak angen-angen kula latihan nonton mawon. Kula ben enom lah rapati wedi nek mati niku biasa. Kula cerita jenengan kan rata-rata gitu yang larat asal wong Indonesia mayoritas tetep wong larat bedison dhewe mayoritas tetep wong apa nah wae kula suwun teng teko teng mriki rasa kepengin haji rasa kepengin zakat rasa kepengin sedekah jadi utama agama niku wani ngadepi mati nah sama rawani ngadepi mati ora usah ngadepi agama kina ibadah itu bergantung haji utawa zakat sampean ora kuat sing kuat wong tertentu. Nggih monggo sing kelas haji nggih ibadah kerja haji. Kados kula wonten iki nate ditetir juga jimen nggih paksa haji niku paksa haji. Ibadah sing abot nyabari kodok dari pangeran. Saya jenengan ditetir napa mis. Itu paling berat. Nampa kodok dari pangeran ditetir napa mis. Dan itu kalau sabar itu sudah jadi ibadah jenengan. Kenapa saya mendesak sering ngomong begini, karena di kampung saya di mana-mana banyak fenomena. Orang tuh saking kepinginnya haji, kepinginnya umrah menghalalkan segala cara. Misalnya kiai adol konstituen, yang koruptor pakai uang korupsi, yang orang tua-tua adol tawa tegal demi iso haji, sementara anaknya mondok calon kiai terlantar. Karena gak dipilihan, pokoknya hampir tegal tawa tegal do haji, anak turunnya radhi waris. Nah, kalau nak takut ini bingung. Gus, manusia anak ambek kaji wajib di. Nak pulau ambek kaji, anak pulau ranti warisan. Wong pulau dunia karena ini ketok. Tapi nak pulau tak waris no orang itu, arah. Tidak pulau kena. Nak angel tak orang kiai, nak enak rapi tak sono. Dari anak-anak itu, awas gus sambut jawab. Artinya satu ibadah, meskipun kasusnya tidak pornografi, sebetulnya semua ibadah berbiaya itu punya resiko. Misalnya ibadah haji bagi anaknya, itu dia resiko mau tegal sing sawah sing idaman apa kan? Mau itu apa repot? Lah yang umpama malaikat itu mikir nilai piye? Bahaya. Antara potensi-potensi ibadah sing secara kalkulasi punya aki. Paham, terus ini dan sampai ngetos bahwa ciri utama agama yang tidak punya resiko itu hanya sabar. Mengenai tenggine wal asri itu pertama istisna illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Keyakinan kula tiyang sing ditegir melarat, lugu, saleh, terus ora haji, ora kelar zakat. Itu kalau nampa kodok dari pangeran, keyakinan kula niku tetep mlebu swargane iku sok awal. Jadi orang-orang enak, sesuatu dunia uang masa depan gak jelas. Ngaji Nabi nanti ditanya, ya Rasulullah, apa ada hamba Allah yang mendahului engkau di surga? Jadi ngaji Nabi jawabnya pede. Nah, abdun mamlukun, yaitu budak yang dimiliki uang. Bodoh-bodoh urip kok terdiri dari apa? Budak. Wong di atasan presiden kadang digoli, kemudian mau di atasan mau biasa. Majikane wis wong biasa. Dene cek buruhe wong. Ya. Nah, buruh presiden dia menteri kan. Menteri apa pembantu napa? Presiden. Nah, buruh menteri istilah gak buruh ora hasilnya apa? Lah ya menteri apa pembantu presiden, lah babu pembantu ibu rumah tangga. Lah pembantu presiden jenenge menteri. Tapi wong rawani darani buruh presiden. Tapi padahal bahasa Indonesia padha, kenapa? Pembantu presiden. Jelas. Pembantu rumah tangga. Nah, hadis-hadis kayak gini ini sudah jarang yang mengutarakan, kecuali kiai-kiai ke pulau Tinekam. Mesti lebih populer hadis BRI Al-Hadil Mabrur oleh dalam jajaran hilal dan goseng promotekno kiai nak berangkat ke orang pulau untuk jatah gratis. Aku bolak-balik marani direktur BRI BNI. Gue kok malah korupsi santom ulama mau akali. Orang oleh tetap ngomong nak wong Islam sing larat sabar tetap swargane dhisik
timbang wong soleh-soleh sing haji. Cuma ada aku tetap ada di sini. Aku masih hafal Quran, aku tetap mau di sini. Artinya orang Quran itu spesial, itu sudah nasnya tadi Nabi. Ahli Quran, ahli wah, wakoso itu orang-orang spesial. Jadi tetap rapat di sini. Ini umur benar-benar sakit. Tidak ada bisa. Kalau tetap protes, artinya modal marat ya nyelek uang. Lalu tadi rata-rata Quran juga kombinasi Quran marat terus. Jadi statusnya double, Pak. Maksudnya ya hafal Quran kombinasi dengan apa? Marat. Jadi kan double, kalau apa? Jadi nganggo Quran ya tetap hafal, nganggo marat ya apa? Ya tetap menang, tetap apa? Ini bersamaan ngertos. Sebetulnya hadis yang menerangkan orang-orang miskin yang ridho bekodok dari Allah itu jauh lebih banyak ketimbang orang-orang kaya yang bisa haji, bisa zakat. Nah, kenapa saya nerangkan itu mesti pas lepas jenazah? Mergo wong rodok wajib marat iku ya nek eling mati. Iku rodok wong terus dewani napa? Marat. Tapi nek terus tanggane juga bangun di mobil mesti ya panas meneh. Nah, kalau lagi ngomong, kalau yakin jenengan sadar ke pedangnya teniki dan itu tidak lama, nanti juga pudar lagi. Mumpung sadar tak eling no, paham ya? Niki penting lah, tobat-tobat kayak begini termasuk nompo kodok dari pangeran tentang miskin, keterpaksaan, terus keterpurukan hidup itu tobat-tobat sing tol, sing gampang ditompo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sing disebut Quran karena itu taubatul muttarrin, tobatnya orang sing dalam keadaan terpaksa. Ciri utama orang terpaksa adalah tidak punya kekuatan sama sekali. Termasuk sing dialami Nabi Yunus. Beliau dipaksa oleh Tuhan ngalami beberapa peristiwa. Sing dadekno dhekne iku wong paling gak kanggo, iku wong numpang. Wis numpang ning kapal, wis disia-sia mergo penumpang, diundi cek kalah. Diundi cek napa? Justru itu dia mutar. Lah ngendikane pangeran amma yujibul muttarra idza da'a. Orang yang dalam status mutar kepeksa niku nak ndonga mas. Paham ya? Terus niki termasuk ciri utama tobat yang serius adalah merasa nopo mutar. Lah mutar itu kalau tidak bisa secara sadar, bisa dipaksa secara fisik. Kalau kalian maling, mutor itu kalau tidak bisa secara sadar. Kalau ulama yang waras itu bisa mutor secara sadar. Tapi kalau orang kebanyakan tidak bisa mutor kecuali dipaksa oleh fisik. Ya, itu termasuk wa'id nata penalja galakokohu ka'annahu zullatu wa zannu annahu waqi'um bi. Umatnya Nabi Yunus, umatnya Nabi Musa, ini kujan ngerti gumpalan-gumpalan awan dengan penuh petir azab yang jelas-jelas di atas kepala mereka dan mereka tahu kalau itu bukan urusan hujan tapi urusan apa? Azab. Jika mereka tunduknya betul-betul tunduk karena dia secara fisik mereka secara fisik dipaksa Tuhan untuk mengakui kekuasaan dipaksa secara fisik. Tapi kalau ulama tidak, ulama itu dipaksa secara sadar. Ikhtiar tauan karena kalau ulama yang waras itu dipaksa Tuhan itu secara sadar tauan. Misalnya begini. Saya butuh uang atau saya butuh makan di warung kota misalnya, jaraknya 3 kilo. Ulama tidak akan berpikir, kalau saya tidak makan maka kelaparan, kalau saya tidak punya uang maka bingung. Ulama cara ingat Tuhan itu per detik. Nah, gak mangan paling lesu, tapi nak gak ono bumi oleh ngijak ning ndi. Jadi pertama dia berpikir misalnya, sini Malioboro jaraknya kan kamu lebih butuh warung apa bumi yang menuju ke sana? Bumi yang kamu injak untuk menuju. Nah, ulama itu ingat Tuhan itu per detik, per sekon, per inci dari buminya Allah. Jika dia mikir, wah, nah ngono yang penting bumi ini timbang warung. Lah warung ora bumi apa? Mikir meneh, iso mangan nak diparingi sehat, sarape normal, segala fisik normal. Penting segane apa penting fisik normal? Penting fisik. Jadi sebelum mangan dia sudah syukur karena diberi fisik normal, diberi jalan untuk ke sana bumi normal. Sehingga mau warungnya tutup, atau duit hilang, ya ora nyesal. Mulai pertama wis syukur. Nah tapi nak orang kebanyakan sing wis berhijab, wah ora ono syukure blas, mau dari mangan bagian bari kerokokan bunga-bunga yo.
Lah wong-wong ngene iki jare Kanjeng Nabi khusalatun nas, sampah-sampah ning bumi. Wis ora tau ora pangerane men ruwet. Lah iku kon eling pangeran mutar kudu nganggo bentuk fisik. Nek bomba lagi bengok-bengok ngoten. Dia harus dipaksa secara nopo. Lah kita ini jangan sampai untuk ingat Allah sampai dipaksa secara nopo. Fisik. Wali GR kula jenengan ape mati ora repot nemen-nemen. Gusti kula mun kepeksa sakniki kula dijenengan mun saiki ora usah ngenteni to. Jadi sampean dedeke rapati yo mergo dintekno saiki. Nah kok sampean dedek tenan mergo saiki roh. Paham ya, itu sing dimaksud. Makanya ini kaitannya masih dengan ayat ini. Allah punya sunnah. Orang yang nggak bisa takut sama Allah dengan logika, dengan kekuatan akal atau kekuatan rasa itu akan dipaksa takut dengan bentuk azab fisik. Kados tenggene umat Nabi Musa wa itnata wa nalja kala qawqahu ka'annahu dhullatu wa dhannu annahu waqi'u. Jadi gunung diangkat mbek malaikat. Kowe nurut Musa ta ora ceblok nang gunung iki. Akhire nurut mergo napa? Lah kita ini jangan sampai taat kepada Allah, takut Allah nunggu dipaksa kayak begitu. Paham ya? Nunggu dipaksa kayak gitu. Dan itu bahaya. Sebab itu Kanjeng Nabi terus marahi logika-logika supaya orang itu ingat Allah setiap saat. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan wa fi kulli sulama minan nas. Sel-sel dalam tubuh Anda itu sudah mengingatkan akan kekuatan di luar Anda. Jadi sampai cara berpikirnya, misalnya sampai makan, bismillah kamu bisa makan karena ada nasi, karena ada mulut. Paling banter orang tuh hanya tahu ngambil nasi dikunyah, ya sudah masuk perut. Dia kan tidak bisa tahu lagi tentang sekian sel yang bergerak untuk mencerna makanan. Jutaan sel yang terlibat untuk mencerna makanan kemudian menjadi energi. Sudah tidak tahu. Lah artinya ilmu manusia paling banter mau roh tegok mbek mulut kok weteng sudah. Dia sudah tidak tahu jutaan sel yang terlibat dalam sistem itu. Ini dimaksud Allah wa fi anfusikum afala tubsirun. Andai kan manusia belum berpikir tentang dirinya, itu ora usah ngenteni ana gempa, ana tsunami. Dia sudah takut Allah wa fi anfusikum. Mau evaluasi apa yang ada dirinya mereka sendiri, wis ndadekno ngerti kudratullah, ngerti kekuasaan. Mane dadi wali asline nggih gampang, boten ruwet teman-teman. Sing penting boten gadah hijab, boten gadah napa. Ngapi syukur rek omongane, nek aku marung mbek warung sing tak cocoki ning daerah iki aku seneng. Jadi syukure ngenteni kasil tenan. Lah nek jarake 5 kilo, syukure ngenteni. Berarti dalam 5 kilo ora iso napa. Itu kan ngeri sekali, bodoh sekali. Napa? Bodoh. Misalnya sampean mau Jakarta, kemudian belok Ancol, senengnya ngenteni roh Ancol, itu kan rugi. Jajal sampean waras, mulai Jogja belok alam seneng, belok beberapa pemandangan nih perjalanan seneng. Syukurnya kan total, mulai dari Jogja ya syukur sampai untuk finish Ancol, gitu kok. Syukur. Nah sampean milih bodoh, apa milih waras? Milih apa? Waras. Nah Nabi itu melatih begitu. Misalnya kita punya anak ingin nyari nafkah, itu tidak ada di hadis. Dihitung sedekah kalau betul-betul kecil nganti ngekei nafkah anak mboten. Mulai niat dari nafkah dihitung ibadah. Kesulitan kerja sudah dihitung ibadah. Nanti betul-betul hasil juga dihitung ibadah. Ini yang dimaksud Nabi, mulai niatul mukmin khairun min amali. Jadi dari niat sudah dihitung ibadah, terus mulai proses juga dihitung. Lah Islam yang begini indah itu kan terus enak gitu. Kita mau dekat Allah ya enak. Kalau mau tobat juga paham, cara Jawa gak semelang, cara Jawa boten apa? Semelang, tidak terlalu jauh. Nah ini dimaksud wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi apa yo ora usah Mekah ning Madinah. Jadi mulai saiki misalnya niat haji, bayar ONH diniati ibadah. Nanti ketemu melarat sedekah diniati ibadah. Orang nyombongi yang enggak kuat haji juga ibadah. Sehingga dia dihitung ibadah bukan saat tawaf saja, mulai semua proses yang dialami juga sudah ditulis ibadah. Pulau sebagai ulama itu senang nasihat ini. Artinya kita yang hidup di zaman sekarang. Tobat paling praktis ya yang kayak ini. Dimulai detik ini juga dengan perangkat-perangkat atau nikmat-nikmat yang sekarang juga ada. Ya, yang sekarang juga ada. Gak usah nunggu nikmat-nikmat yang mungkin bagi orang tertentu susah. Misalnya kalau haji, tidak ada sampai ngenteni di duit 35
Sudah, karena wis bayar semalam sing ngenteni 5 tahun. Ngono dokter ngomong sampean itu penyakit jantung paling 5 tahun tambah nemen. Pada hari hari dinyatakan gak layak haji. Terus ngomong Gusti sudah kula napa badhe haji mon mboten si. Dosamu perkarane nganggep ibadah haji tok ora dadi pengiran tak jawab ngono. Dosamu mergo nganggep ibadah mau haji tok. Rugi ora laporan 30 juz sebelum mau gawe kesimpulan sitok. Quran 30 juz nerangno beberapa bentuk kebaikan. Jebule kowe kok simbol nomor sitok tok matamu ape haji tok. Pak. Kalau ngomong lewat gitu, Quran diturun 30. Jadi artinya nerangno semua variasi ibadah akeh. Mulai awit amun fiyaumin simat, bukannya keimangan wong ibadah, hormat tamu ibadah, sholat demi ibadah, qobliyah ba'da ibadah, itikaf. Kenapa kamu simpulkan tahu-tahu ibadah kayak mau haji? Saya berbayar ngenteni 5 tahun loro diponis ra sido. Kulo sering disowani yang ngoten. Dosa kula napa lego Gusti tak anteni 5 tahun sebelum kulo diponis mboten ajal. Dosa jenengan Quran 30 juz dari bab haji kabeh. Tambah nangis. Saking luwe ngeten sing haji jenengan pun kulo ikhlas ra kaji. Mboten purun Pak Haji kok bekas kok. Wong nganggo dana bekas napa? Tapi memang harus diingatkan, dosa jenengan itu salah kecil. Ya sama. Sampai sekarang mau merasa nikmat kalau itu marun di Solo atau Malioboro. Cara pangeran sekarang sampai bisa melihat nikmat. Harap sampai normal ya. Jadi jangan sampai kamu ngitung nikmat nunggu setelah hasil makan dan hasil maksud. Itu menyak pangeran. Mau nikmat mulai ada sekarang, kok ngitungnya nanti dulu, nanti. Jadi jangan sampai kamu jadi orang muslim yang begitu. Karena ada di wali, karena minta mbok wiridan orang saya orang kan. Kau ilingi pangeran ngenteni pendak hasil mak. Ini kriminal, ini apa? Nunggu tentang. Lama amanu kasabna anhum adzabal khizy fil hayatid dunya wa mata'na bil nasib. Ini menyangkut masyarakat. Walau sa'arok bukala amana mantil ardi kullu jami'a. Apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idznillah wa yas'alu rizqa 'alal ladzina la yaqilun. Ini masalah masyarakat. Kuling guru madza fis samawati wal ardh. Iki dawuh pangeran nglatih bertauhid. Saiki angen-angen sing terjadi ning langit bumi ku apa? Artinya angen-angen kabeh pasti mengarah ke tauhid Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya angen-angen ngene iki kados kula ngomong. Kuling guru madza samawati wal ardh. Apa yang terjadi pada kita, pada silin kita coba sama angen-angen. Nanti pasti menunjukkan ada kekuatan agung di luar kita. Mulanya cara ilmu hakikat ibadah tertinggi itu asyahadah bersaksi. Misalnya yang contoh paling gampang. Kalau lu sering mikir, bumi yang kita injak ini kan begitu penting, sehingga orang takut global warming. Nanti kalau ada pemanasan global, air mencair, kemudian air lebih banyak ketimbang daratan, berarti selesai sejarah bumi. Kalau sejarah bumi selesai, berarti selesai sejarah manusia. Ada ketakutan ini. Akhirnya orang berpikir betapa pentingnya bumi ini. Pemanasan global dimulai dari macam-macam, orang berpikir begitu. Tapi berpikir mereka tetap dari makhluk ke makhluk, dari makhluk karena berpikir begini namanya belum menemukan Tuhan, belum menemukan apa? Tuhan. Kalau sampai berpikir mestinya begini. Bumi yang kita anggap penting sebagai tempat berpijak, nyatanya kamu cangkul bisa, kamu cincang bisa. Berarti bumi tidak mungkin menjadi Tuhan kita. Nyatanya kita cincang bisa, kita patung bisa, kita atur bisa, kita atur bisa. Air es yang kita takutkan nanti bisa membunuh kita kalau terjadi tsunami. Nyatanya sampai sekarang nggak bisa membunuh kita. Berarti bisanya membunuh tidak kotan. Nunggu benar-benar terjadi nopo?
sunat. Sesuatu yang tidak pasti itu tidak akan menjadi Tuhan. Makanya kalau orang-orang hakikat, ketika minum air, kamu makhluk. Kamu hanya saya minum, bisa saya atur, bisa saya kendalikan. Lah kalau sekarang orang-orang ateis komunis itu tidak punya Tuhan Allah, tapi punya Tuhan sesuatu yang dianggap penting di depannya. Misalnya orang ateis komunis, mereka bisa membayangkan tidak ada Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan tidak ada air karena dia tidak bisa hidup tanpa. Mereka tidak bisa membayangkan tidak usah Tuhan. Orang komunis ateis bisa membayangkan tanpa Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan tidak ada bumi, nggak ada air. Katanya air kebutuhan pokok, bumi pokok, karena tempat berpijak. Ini kan aneh. Makanya ketika hikam, bagaimana mungkin orang berpikir tentang bumi, tentang air, sementara tidak berpikir mazhab. Ada unsur apa di balik bumi dan air? Paham? Makanya ketika ulama-ulama hakikat itu begini. Kalau manusia dan hewan di darat berpikir oksigen penting, darat penting, hal yang sama dianggap problem oleh sama-sama makhluk hidup. Saya tadi tak kau ikan, darat itu problem tenang. Kali ini darat itu mati. Jadi cara kau ngelem-ngelem, oksigen itu penting, darat itu penting. Tak kau iwak penting apa? Yang orang mati tenang. Manusia berbalik ketika ikan memuji air, betapa pentingnya air dari manusia. Aku koyo mate tenan. Berarti batal teori bahwa darat penting sekali ya batal karena ditentang kelompok ikan. Laut penting sekali ya batal ditentang kelompok satwa ada. Nah kalau orang sudah bisa berpikir gitu, berarti yang paling penting adalah yang ngatur ini semua. Mazhab samawati, apa yang sebenarnya dibalik semua penciptaan ini? Bukan penciptaan itu sendiri. Kalau kamu berpikir penciptaan itu sendiri, jadi komunis, yaitu bisa membayangkan nggak ada Tuhan, tapi nggak bisa membayangkan nggak ada air. Itu kan ngeri betul. Nggak bisa bayang norobani, tapi bisa bayang mau tambah Tuhan. Padahal Tuhan yang menciptakan air, yang menciptakan darah. Ini disebut apa? Kuling dulu, maha bis samawati napa wa ma tubnil ayatu wan nuzuru an qaumil ayub. Menggabungkan dengan itu. Wala tatumin dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurru fa in fa'alta fa innaka idzam minal zalimin. Wa iyam taskalamun mekenani ka ing sira yusib ka tegese mekenani ka ing sira sapa Allah bidurin kelawan bahaya kapak bren kau dene pikir wa marotin tandoro. Palaka sipa mongko ora ana sing buka iku maujud rofi atese ora ana sing iso ngilangno iku maujud lagu maring durin sapa ilahu kecuali Allah. Wa yurid salam ngersano sapa Allah kae sira bisoiren kelan kaapian palaroda mongko ora ana sing iso ngalang-alang iku maujud. Dadi atese ora ana sing ngalang-alang iku maujud sifatihi maring fadl Allah. Allah dirupane fadl aroda kang ngersano sapa Allah kae sira bi lawan fadl. Yusibu ngertakno sapa apa bi lan fadl iki kaya dikse lan kaapian lan ing wong yen tau kang ngertakno sapa wae iman ibadi saing kawulane Allah. Wa al-ghafur bikat sing akeh nyepuro arahim mutur akeh welase. Kulo ngucap sira Muhammad ya Yohanes ahla Makkah, kau bisa teman-teman teko ing sira kabeh wal haku kebenaran rabbikum saking pengiran sira kabeh. Paman mengko sapane wong iku ijadan untuk petunjuk sapa man fa inna ma yasadi. Angin muslim untuk petunjuk sapa man nafsi manfaat kedhi awak dhewe neman. Li anna sawabah kita iki krana satemene ganjarane petunjuk iman lagu beriman dhewe. Wa man sapane wong dolar tetap sapa man fa inna ma yasadi amine tetap sapa wong alih atas nafsi. Li anna wabala dolalihi macane wabala. Li anna wabala dolalihi. Krana satemene bencanane sesate man iku ya alih atas nafsi. Wa ma'ana lan ora ana ta ingsun alaikum ing atase sira kabeh diwakilin lan dat sing dipasrahi lan wong sing dipasrahi. Fa ujbira kumangka sebab iso meksa ingsun kumi sira kabeh ala wujud atase petunjuk. Wa kafilan anu to sira maring perkara yuka kang sing wae apa ma ileka maring sira. Wa dirlan sabar sira. Alat dakwati ing atase dakwah wa adza lan pilarane kupon. Hatta aku masih nggawe keputusan sapa Allah ing dalam kupar di amrihi dalam keputusan Allah. Wa te Allah khairu hakimin bagus-bagus zat sing ngekeki keputusan. Akdal iki.
A'dalihim tegese adil-adile hakim. A'dalihim tegese adil-adile hakim. Waktu sebaran teman-teman sabar sapa kanjeng Nabi. Hatta akamat hingga gawe keputusan sapa Allah alal musyrikin ing atase pro musyrik. Bil kita kelawan perang utawa kelawan dipateni wong musyrik kados perang Badar. Wa ahli kita bilang gawe keputusan yang ahli kitab bil jizyati kelawan anane jizyah.